guys, ada banyak pilihan backpack di toko outdoor di Jogja dan aku punya backpack Forester Blizzard 1.3. Jadi di video hari ini aku akan mereview backpack ini untuk kalian yang mau beli tas seperti ini. Jadi pertama guys, ada kantong besar dan ya ini memang besar dan cukup dalam. Terus juga ada kantong untuk laptop. Terus di depannya ada kantong yang lebih kecil tapi dia dalam banget. Terus di dalam kantong itu ada tempat untuk organisasi barang-barang kecil. Di paling depan ada kantong kecil ini. Oke, dan di belakang ada busa di sini dan sedikit di sini juga. Ada dua kantong untuk botol, satu di sini dan satu di sini. Terus di depannya juga bisa di-clip. Mungkin di-clip seperti ini dan dikencangkan dan ada di sampingnya juga. Oke guys, sudah mulai hujan jadi aku pindah ke dalam rumah aja. Jadi guys, aku sudah pakai tas ini selama lebih dari 1 tahun. Pernah ke Singapura pakai tas ini dan naik Gunung Lawu pakai tas ini. Dan oh ya, kemarin naik Gunung Api Pura pakai tas ini. Jadi hal pertama yang menurut aku bagus itu busa di belakang. Karena waktu aku naik Gunung Lawu, itu perjalanannya lama banget dan capek aku bawa tas itu penuh dengan 2 botol air aku yang besar, makanan, jaket, ya selimut, banyak hal. Jadi itu lumayan berat, tapi karena ada busa itu lumayan nyaman. Memang sakit di bahu, tapi karena ada busa di belakang, ya nggak terlalu susah. Oke, yang kedua adalah di setiap kantong, kecuali yang di paling depan yang kecil itu, ada 2 sleting. Jadi jika kalian mau, kalian bisa kunci ini supaya lebih aman. Memang aku belum pernah coba ini, tapi bagus karena ada opsinya. Terus aku juga suka karena di depan bisa diklip seperti ini dan dikencangkan kalau mau. Ini membuat kita nyaman kalau lagi jalan banyak seperti naik gunung, merasa lebih enak, lebih nyaman. Oke guys, sekarang kita mau bahas apa yang aku kurang suka tentang tas ini. Yang pertama itu kantong kedua ini sempit banget dan dalam banget. Agak susah kalau mau di-packing. Terus yang di paling depan yang kecil itu juga sama. Dia panjang dan sempit. Tapi juga sletingnya di tengah kantong ini. Jadi kalau diisi ke dalam seperti ini, ada banyak tempat kosong di atas. Atau kalau yang di atas diisi juga, nanti kalau dibuka itu bisa jatuh keluar. Oke, terus kantong untuk air itu materinya seperti ini, sampai kalau dia kena sesuatu yang tajam, dia bisa, oke, ini bahasa Inggris namanya snag. Kalau dimasukkan ke Google Translate, artinya merobek. Tapi maksudku bukan merobek, mungkin kalian bisa mengerti dari foto ini. Dan juga kalau diisi dengan botol berat, dia bisa jadi lebih besar, sampai sudah nggak bagus lagi. Oke guys, itu dia review aku tentang backpack Forester Blizzard 1.3. Aku memang suka backpack ini. Ada banyak hal yang bagus tentang backpack ini, walaupun juga ada kekurangannya juga. Harga backpack ini itu Rp285.000 kalau nggak salah. Aku beli di Jogja di toko outdoor dekat Galleria Mall. Sudah pakai backpack ini selama 1 tahun lebih dan ya aku nggak menyesal beli backpack ini. Semoga video ini membantu kalian memutuskan mau beli backpack apa dan menurut kalian gimana? Suka backpack ini atau ya kalian paling suka backpack yang mana? Tolong kasih tahu di bawah di komentar. Sampai video berikutnya. Dah!